Pemirsa, kita akan masuki habar nang panambayan. BKKBN Provinsi Kalimantan Selatan melakukan pembinaan di Nagara, Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Tempat pertama nang disinggahi adalah Balai Penyuluhan KB Kecamatan Daha Barat. Kemudian rombongan ini dengan menggunakan transportasi sungai menuju ke Desa Bajayau Tengah, Kecamatan Daha Barat, Hulu Sungai Selatan, jelang tengah hari Senin 9 November 2020. Untuk habar nang lengkapnya, mari kita simak yang satu ini. BKKBN Provinsi Kalimantan Selatan melakukan pembinaan di Nagara, Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Tempat pertama nang disanggahi adalah Balai Penyuluhan KB Kecamatan Daha Barat. Kemudian rombongan di bawah pimpinan Kepala Perwakilan BKKBN Provinsi Kalimantan Selatan, Insinyur Ramlan MA, wan didampingi dari Dinas Pengendalian Penduduk, Keluarga Berencana, Pemberdayaan Perempuan wan Perlindungan Anak Kabupaten Hulu Sungai Selatan ini dengan menggunakan transportasi sungai menuju ke Desa Bajayau Tengah, Kecamatan Daha Barat, Hulu Sungai Selatan, jelang tengah hari Senin 9 November 2020. Kegiatan yang dilaksanakan di kantor Kepala Desa Bajayau Tengah ini dihadiri perwakilan MUI, kader KB wan PIK remaja. Kepala Perwakilan BKKBN Provinsi Kalimantan Selatan, Insinyur Ramlan MA, wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, kegiatan pembinaan Kampung KB ini sangat berarti sekali lantaran dilakukan di desa nang berbatasan dengan Tapin, sehingga Desa Bajayau Tengah nang dulunya tertinggal baik secara perekonomian wan pembangunan infrastruktur dengan daerah lainnya, setelah dijadikan sebagai Kampung KB, maka kawasan tersebut ke depannya akan bertambah maju. Kampung KB diharapkan, ya, pertama dulu dari sisi program KB, Bangga Kencana, bisa terlaksana dengan baik. Nah, seperti BKB, BKR, BKL, OPPKS, PIK remajanya, nah, dan ekonominya juga diharapkan meningkat. Nah, dengan jalan, nah, berupa ke dinas-dinas instansi lintas sektor. Karena Kampung KB ini bukan milik BKKBN. Nah, Kampung KB merupakan kepanjangan dari kampung berkualitas. Nah, jadi berkualitas ini kualitas SDM-nya meningkat. Nah, dengan koordinasi lintas sektor seperti kepala desa rajin-rajin saya sampaikan untuk berkoordinasi dengan dinas instansi terkait. Misalnya tadi yang sudah dilakukan antara lain kan dengan perikanan, juga dengan PMD. Ramlan menambahkan, sebagai asli putra Nagara tentunya merasa terpanggil untuk melakukan pembangunan di kampung halamannya. Sementara itu, Kepala Dinas Pengendalian Penduduk, Keluarga Berencana, Pemberdayaan Perempuan wan Perlindungan Anak Kabupaten Hulu Sungai Selatan, Is Susila Stuti, menyambut baik dengan adanya kunjungan wan pembinaan dari rombongan BKKBN Provinsi Kalimantan Selatan ini, karena sangat bermanfaat bagi kader KB di Desa Bajayau Tengah, Kecamatan Daha Barat ini. Kampung KB Desa Bajayau Tengah ini dibentuk pada tahun 2017 dan sampai saat ini juga sudah banyak SKPD melakukan intervensi untuk kemajuan Kampung KB. Di antaranya yang sudah melakukan adalah dari Dinas Perikanan, dari kantor Kemenag, KUA Kecamatan Daha Barat. Dan sesuai dengan tujuan Kampung KB, di antaranya adalah secara umum adalah untuk mensejahterakan masyarakat Desa Bajayau Tengah secara khususnya, ya. Jadi sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada perwakilan BKKBN Provinsi Kalimantan Selatan yang sudah melakukan pembinaan. Mudah-mudahan Kampung KB Desa Bajayau Tengah ini bisa semakin maju lagi. Bu, dukungan yang diberikan berupa apa nanti, Bu? Dukungan, kalau dukungan dari, maksudnya dari Dari dinas. Oh, dari dinas. Dari dinas kami ada beberapa kegiatan, seperti kegiatan untuk penyuluhan Bangga Kencana juga ada. Terus kegiatan-kegiatan penyuluhan ataupun sosialisasi untuk kegiatan ketahanan keluarga, yaitu untuk ketahanan keluarga di antaranya ada pembinaan untuk kelompok bina keluarga balita, bina keluarga remaja, bina keluarga lansia, dan kelompok UPPKS dan PIK remaja. Kepala Desa Bajayau Tengah, Hulu Sungai Selatan, Muhammad Arifin, mengucapkan terima kasih karena kawasannya dijadikan sebagai Kampung KB wan berharap ke depannya akan terus mendapatkan perhatian dari pemerintah. Mengingat desa kita di desa ini desa paling ujung, dulunya namanya desa tertinggal karena semua jalan, akses jalan itu terendam air. Hanya ada perubahan sekitar 2017-18. Nah, mudah-mudahan pemerintah kabupaten provinsi sangat meneliti, peduli dengan wilayah kami di Daha Barat ini, khususnya Bajayo Tengah. Antara jalan Bajayo Tengah menuju Daha Barat ke Daha Selatan, mudah-mudahan itu sangat diperlukan dan dibutuhkan akses masyarakat perekonomian. Artinya perekonomian dalam rangka hasil bumi, termasuk kayak padi, kabun, dan perikanan, dan lain-lain. Hanya itu yang harapan bisa meningkatkan penghasilan masyarakat warga kami di sini. Mungkin itu aja kita bisa sampaikan. Apalagi sampai dijadikan sebagai kampung KB ini, berarti akan lebih meningkat lagi mungkin harapannya. Mudah-mudahan harapan kami lebih meningkat dan struktur jalan lebih ditingkatkan lagi. Setelah melakukan pembinaan, rombongan kembali melanjutkan perjalanan dengan menggunakan transportasi darat menuju Desa Parigi, Kecamatan Daha Selatan, Hulu Sungai Selatan.